Katkam ka FIR wa da booh ne da ka diah wa da khlad noh, da ong wa da yap u payu ko hadien wa chah dat ha kawi ka bru ha Iawmusiang, Jowai, iwa da jia ha ka 9 tarik uni u bnai. Wa da khlad toh u tip kam u Jura Shylla, 64 snem i rta, u wa na chnong Chyrmang Wah, West Jaintia Hills. Neiliang ka diah u Jura da pyntip ko wa da khlad syndet u ha yung wa sah u ha chnong hi, heipor kam ka 9:30 i miet, wei da wan kit noh ki pulit yei met cha Jowai Civil Hospital Ialong. Da ong wa ha katai ka sngi ka 9 tarik heipor kamwa 5 baje i janmiet, heipor wa em ko hei thaw kreh, da khyrngiat ko wow yoh phone wa u payu ko da em u ha Jowai Police Station, wei da poi ki heini heipor kamwa 7:15 i janmiet, wei da chem wa da dep chah sumar u payu ko ha Jowai Civil Hospital, wei da e kti ya o da ki pulit heiwa da kit ya o cha yung heipor kamwa 8:30, tangwa du hapoh 1 kynta da khlad noh u. Katkam wa pyntip cha ki da ki pulit kamjooh kiwa sakhi, u Jura da chah dat u ha kawi ka kynthai kawa tip kam ka Niawki Chyrmang, kawa na Khliehtyrchi, wei ini da jia heipor kamwa 3 baje i sngi hajan stand Nangbah ha Iawmusiang, heiwa da mynsoo i bynta i khlieh u, deiwa chah bok chah kyrtem u, wei da kit ki pulit ya o cha Jowai Civil Hospital yow yoh sumar. Da pyntip leh wa katai ka kynthai da tuh ko ya ka poisa wa mobile phone u Jura. Ynne i step wan hadien wa pyndep ya ka postmortem, da chim kti kiwa yung ha sem yei met yap. Kamtæ da kyntu ya ka pulit wow leh ki yeiwa emkaam yow yoh yei hok yong u Jura Shylla.